Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu Asy-Syaikh Ali Maksum rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rawawis riwayatake sapa Al-Bukhari ya Imam Bukhari manutawi sapane wong iku maca shalawat sapa man alaya ing atase ingsun inda qabri ing dalem saning kubur ingsun wa qallallaha lan tawakal ing Allah biha kelawan shalawat wakala lan tawakal sapa Allah ing Allah pihak kelawan salawat malakan ing malaikat ya bluhuni nyampe akan ing sapa man nyampe akan ing ingsun wa kufiya mongko nyukupi sapa man apa amrud dunyahu perkara dunyane man wa akhiratahu lan akhirate man wa kuntu lan amrud dunyahu apa amrud dunyahu perkara dunyane man mafhum amrud dunyahu ing perkara dunyane man wa akhiratahu lan akhirate man wa kuntu lan ana sapa ingsun iku lahu maring man syafaat ing syafaat au syahidan utawa syahid yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa tilalata ala al khairi ibtigha wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu Asy-Syaikh Ali Maksum rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Rawawis nyritakake sapa Al-Bukhari yu Imam Bukhari man shalla alayya inda qabri wa kallallahu biha malakan. Man utawi sopone wong sholla maca sholawat sapa man utawi sopone wong iku sholla maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun sholla nginda qabri ana ing sandinge kubur ingsun wakala mongko masrahake sapa Allah Gusti Allah biha kelawan gawa sholawat malakan ing malaikat ya beluhuni kang teka sapa malak ing ingsun wa kufiyalan den cukupi sapa man amro dunyahu ing perkara dunyane wong wa akhiratahu lan akhirate wong wa kuntu lan ana sapa ingsun lahu kaduwe wong ana iku syafingan nyafangati au syahidan utawa nekseni yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Barang siapa membaca sholawat atasku di mana? Di samping makam Rasulullah. Nah, Allah akan dawuh kepada malaikat yang tugas malaikat itu menyampaikan sholawat itu sampai kepada Rasulullah.
Faidahnya apa? Efeknya apa? Orang yang membaca sholawat di samping kuburku dan sholawat itu sampai kepada Rasulullah, maka perkara dunia dan akhiratnya siman seseorang itu akan dicukupi. Jadi sering-seringlah, senenglah baca sholawat. Dan nanti Rasulullah akan menjadi syafaat, yang memberi syafaat dan persaksiannya di hari kiamat kelak. Walakin hunaka lan tetapi ing dalem kene hunalika utawi syirzimatun sekelompok minan nasi saking menungso, wahaulai utawi mengkono-mengkono syirzimatun iku hum utawi haula iku alladzina wong akeh hakaina kang wis crita maring kita nganhum saking alladzina man'a ziyaratil kuburi ing nyegah ziarah kubur, manangu mongko padha nyegah sapa haulai ziyaratahu ing ziarahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasonnafu lan padha ngarang sapa haulai fi hadhil mas'alati ing dalem ikilah masalah musonnafatin ing piro-piro karangan, wa asdaru lan ngetokake sapa haulai fatawiya ing piro-piro fatwa tufhimu kang mahamake apa fatwa ahlal islami ing ahli Islam muslim anna syaddar rihali satuhune nalene ontan-ontan anna syaddar rihali satuhune naleni ontan-ontan itu bekel ila ziyaratihi maring ziarahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la yajuzu ora wenang. Amma law syaddal mu'minu amma law syadda anapun lamun naleni sapa al mukminuna wong mukmin rihlahu ing ontan-ontane mukmin ila ziyarati masjidihi maring ziarah masjide Kanjeng Nabi, masjid apa namanya? Masjid Nabawi, li sholati krono arahe salat fihi ing dalem masjid, fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono syadul mukmin rihlahu ila ziyarati masjidihi iku jaizun wenang. Wa daliluhum utawi dalile haulai al-wahidu kang siji alladzi ja'alu kang padha dadekake sapa haulai ing dalil fi kulli musannafatihim ing dalem saben-saben karangane haulai iku qauluhu dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tusyaddu ora den taleni apa arrihalu la tusyaddu ora den taleni sapa arrihalu
ontan-ontan illa ila salasati masajida angin marang telu piro-piro masjid. Rupane salasah al masjidil harami masjidil haram wa masjidi lan masjide ingsun. Hadza kang iki Masjid Nabawi wal Masjidil Aqsa lan Masjidil Aqsa. Rawahu wis nyritakake hadis sapa Asy-Syekhoni Imam Bukhari wa Muslim wa ghairuha. Qala wis ngendika sapa Al Imamul Ghazali. Sudah paham? Sudah paham apa belum? Haulai humul ladzina hakaina nganhum man'a ziyaratil kubur. Itu ada sebagian golongan yang mencegah ziarah kubur, ya, apalagi dengan persiapan perbekalan yang banyak untuk ziarah kubur, ziarah makamnya Kanjeng Nabi Muhammad. Mereka berdalih, ya, bahwa adanya perbekalan untuk rihlah, untuk ziarah kubur, untuk ziarah, untuk rihlah, untuk bepergian itu hanya kepada 3 masjid. Jadi mereka melarang ziarah. Ini dasar dalil mereka, ya, melarang ziarah, tapi perjalanan itu boleh hanya ke 3 masjid. Masjidil Haram untuk apa? Haji dan umroh. Terus Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Kalau ditelusuri lebih mendalam, sebenarnya kalau berkunjung ziarah ke 3 masjid ini artinya ya ziarah, mengenang. Ziarah itu berkunjung, mengenang sejarah, sama saja. Cuma hanya mereka itu segolongan manusia yang mencegah, melarang ziarah kubur itu tidak mau dilabeli ziarah. Tusyaddur rihlah. Padahal perjalanannya ya sama saja isinya. Berkunjung ke Masjidil Aqsa ngapain? Ya sholat. Selain sholat apa? Ya mengenang masjidnya orang Bani Israel. Karena para nabi sebelum Kanjeng Nabi itu masjid sucinya ya di tanah haramnya dulu ya di Masjidil Aqsa. Bagi masjid-masjidnya bagi Anbiya war Rusul Bani Israel, Bani Israel. Kemudian setelah turun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru Masjidil Haram, tanah suci itu ya di Mekah, Madinah. Pun sebelumnya pernah berkiblat ke Masjidil Aqsa. Itu proses perjalanan sejarah. Qala wis ngendika sapa Al Imam, qala wis ngendika sapa Al Imamul Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya tahta ngunwani Fadilatil Madinah, ing ngisore tengere keutamaane negara Madinah Al Munawwarah ngalasa iril biladi ing atase sekabehane pira-pira negara. Waqad zahabalan teman-teman wis nglakokake sapa ba'dul ulama'i setengahe utawa sebagiannya pira-pira ulama ilal istidlali marang ngalap dalil. Istidlal
tambahan huruf dalam fi'il alif sinta itu bimakna tolab, mencari atau meminta. Istidlal berarti mencari atau meminta dalil. Asalnya dalla yadullu. Istidlal menunjukkan, mencari petunjuk, mencari dasar. Bihadzal hadisi kelawan iki hadis. Hadis yang berbunyi la tusyaddur rihal fil man'i ing dalem nyegah minar rihlati saking mangkat budal perjalanan li ziyaratil masyahid marang ziarah piro-piro makam wa kuburil ulama ilan piro-piro kuburane para ulama wasulaha ilan wong-wong kang soleh wama tabayana lan ora pertelo li kedue ingsun opo anal amro satuhune perkara kang bener iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mana mencegah bali ziyaratu balik utawi ziarah iku makmurun den perintah biha kelawan ziarah kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bantahannya, maksudnya lawannya, penjelasan lawannya. Kuntu ana sapa ingsun ana iku nahaitukum nyegah ingsun ing sira kabeh ngan ziaratil kuburi saking ziarah kubur fazuruha mongko ziarah sira kabeh ing kubur wala taqulu lan aja ngucap sira kabeh hujron ing hujron den tinggalake. Kalau memahami dalil hadis itu bisa juga dilihat dari sisi bahasanya. Kuntu kalimat fi'il apa? Fi'il apa? Fi'il madhi. Kullu lafzin yadullu ala khusulin fi zamanil madhi. Lafaz yang menunjukkan pekerjaan, hasilnya pekerjaan itu berada di waktu lampau. Kuntu berarti wis nglarang ingsun sira kabeh. Nglarang apa? Ziarah kubur. Gemien dahulu saya melarang kamu semuanya untuk ziarah kubur. Fazuruha. Kanjeng Nabi cerita dulu saya melarang, sekarang ziarah. Karena yang tahu kondisi keimanan para sahabat pasti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya larangan ziarah itu turun ketika kondisi keimanan para sahabat masih lemah, masih baru. Makanya masih dilarang. Ketika kondisi keimanan, kualitas keimanannya sudah dalam, sudah tinggi, para sahabat mendapatkan dawuh perintah untuk berziarah. Nah, kalau sekarang keimanan insya Allah artinya apa? Keilmuan, akses informasi. Ya, itu sudah begitu mudah, begitu cepat mencari dasar-dasar atau dalil-dalil tentang amal ibadah itu sekarang gampang, ada di mbah Google. Tinggal bagaimana menata hati.
kemudian mengamalkan, menataati untuk berniat, kemudian mengamalkan dengan keikhlasan. Bahwa ziarah kubur itu bukan berdoa, bukan meminta kepada kuburan, bukan meminta kepada sohibul kubur, tapi meminta kepada Allah, mendoakan sohibul kubur dan meminta keberkahan atas amal ziarah itu. Karena ziarah itu adalah zikrul maut. Zikrul maut tahu apa? Mengingat mati. Orang yang paling cerdas itu adalah orang yang banyak mengingat mati. Kenapa? Karena orang yang banyak mengingat mati itu rihlah, perjalanan yang paling panjang itu mati. Makanya kalau orang yang banyak zikrul maut, dia pasti akan menyiapkan perbekalannya sesuai dengan perjalanannya. Man arafa bu'das safari ista'adda. Itu apa? Kata mutiara Arab. Qala syair, man arafa bu'das safari ista'adda. Siapa yang mengetahui jauhnya perjalanan, dia pasti akan bersiap-siap. Nah, mati ini adalah perjalanan, pintu gerbang kedua setelah kamu ditakdirkan bergerak, dikasih nyawa dan hidup, bergerak di dalam rahim ibumu, kemudian dikasih roh hidup, kemudian keluar, lahir, dan nanti akan masuk lagi ke pintu gerbang, yaitu pintu gerbang akhirat, namanya kuburan. Maka jangan mengira kamu akan hidup selamanya. Semua barang benda di dunia ini termasuk manusia itu mengalami lapuk, mengalami rusak, maka akan kembali ke sana, kembali ke asalnya. Wal hadisu utawi hadis mau innama waroda angin pestene iku tumeka apa hadis fil masajidi ing dalem pira-pira masjid, walaisalan ora ono fi maknaha ing dalem maknane masjid apa al masyahidu pesarean kuburan. Li annal masajida krono satuhune pira-pira masjid, ba'dal masajidi salasati sakwise pira-pira masjid kang telu iku mutamasilatun padha tingkate. Wala balada lan ora ana negara illa wa fihi angin iku tetep ing dalem balad utawi masjidun masjid. Fala makna mongko ora ana utawi makna iku lirehlati fala makna mongko ora ana utawi makna iku maujud lirehlati kedawa budak keduwe budal li masjidin maring masjid akhara kang weneh wa ammal masyahidu lan anapun utawi pira-pira pesarean fala tatasawa mongko iku ora padha apa masyahid bal barokatu ziyaratiha balik utawi berkah ziarah masyahid ngala qadri darajatihim ing atase iku ngala qadri darajatihim miturut kadar derajate masyahid ngindallah ing sandinge Allah azza wa jalla kang maha luhur. Summa qala nuli ngendika sapa Syekh laita syi'ri
menawa ngerti ingsun hal yamnangu ana to nyegah ing hal yamnangu ana to nyegah hadza ing iki kang tinutur sapa alqailu wong kang ngucap min syaddir rihali saking naleni ontan-ontan ila kuburil anbiya maring pira-pira makame para nabi alaihimus salamu misla Ibrahim upamane Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Falman ngumongko utawi nyegah min dalika saking mengkono-mengkono syaddur rihal fi ghayatil ihalati iku fi ghayatil ihalati ing dalem katoge ngeli kereake mengalihkan faidza jawaza mongko naliko memperbolehkan sopoman dalika ing mengkono-mengkono ziarah kuburul anbiya mongko utawi makome pira-pira nabi pira-pira wali wal ulama lan para ulama wasulahalan pira-pira wong soleh iku fi maknaha ing dalem arti kuburul anbiya fala yab'udu mongko ora adoh apa ayakuna yento ono apa dalika mengkono-mengkono ziarah min aghradir rihlati saking nyejone budal kama anna ziyaratal ulama kama kaya barang anna ziyaratal ulama saktuhune ziarah ulama fil hayati ing dalam waktu sugeng iku minal maqasidi saking pira-pira sejone wa inni lan satuhune ingsun iku ajabu gumun summa ajabu mongko nuli gumun ayafama ing yento paham sapa dzungaklin wong kang duweni akal mana kang nyegah sapa dzungaklin ziaratahu ing ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min hadzal hadisi saking ikilah hadis ma fahmi jawazi syaddir rihali sertane paham wenange naleni ontan-ontan paham diperbolehkannya ya persiapan perbekalan untuk rihlah ilal madinati maring negara Madinah al Munawwarah bi anwarihi kelawan pira-pira nure Kanjeng Nabi li ajli sholati krono arahe salat fi masjidihi ing dalem masjide Kanjeng Nabi padahal wong para ulama aja di dalam makam kuburnya itu para wali itu ya, bal ahyaun di dalam kuburnya mereka adalah hidup apalagi Kanjeng Nabi lah mereka berdalih tidak boleh ziarah kubur bolehnya ziarah ke masjid yang 3 tadi itu untuk melaksanakan sholat misalnya sampai ke Masjid Nabawi sudah sampai sana ya bagi kita yang hidup di dunia mungkin sudah mengatakan beliau sudah wafat tapi pada hakikatnya Kanjeng Nabi masih hidup sholawatnya orang mukmin muslim saja sampai kepada beliau lah kita misalnya ada manusia muslim mukmin sampai ke Masjid Nabawi hanya untuk sholat tok dan tidak berziarah itu sama saja masuk ke rumah orang tanpa permisi
terus pergi lagi ya tanpa pamitan, punya sopan nggak? Kayak gitu, itu tidak punya sopan santun. Jadi memahami hadis dari segi diroyah, dari segi matannya, dicatat sendiri boleh itu. Itu ilmu-ilmu tentang ulumul hadis, mustalahul hadis. Di dalam hadis itu ada ilmu diroyah, terus ada ilmu riwayah, ada matan, ada perawi, rijalul hadis. Itu pemahaman-pemahaman tentang dalil sumber hukum yang kedua, yaitu hadis atau sunnah Rasulullah. Itu juga ada ilmunya, mustalahul hadis namanya itu. Ada riwayat, periwayatannya bagaimana, terus matannya, matan itu redaksi hadisnya bunyinya kayak apa. Oke, boleh beramal, memang sudah seharusnya beramal itu ada dalil hadisnya. Tapi kalau melulu mendasarkan amal ibadah itu berdasarkan dalil hadis tanpa mempertimbangkan adab, tanpa mempertimbangkan akhlak, ya, apalagi akhlak adab kita selaku mengaku, ya, yang ingin diakui jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad, kok tidak beradab kepada yang diikuti, tidak berakhlak kepada yang dipanuti, kira-kira mau dianggap apa tidak? Padahal amal ibadahnya ada dalilnya, dalil Rasulullah, hadis, berdasarkan hadis. Jadi hanya matok kepada berpegang teguh kepada ucapannya Nabi, tapi kepada nabinya enggak. Kenapa? Karena nabinya sudah tiada, sudah mati. Begitu. Yang seperti itu pada akhirnya mengingkari Al-Quran juga. Orang-orang yang kayak gitu pada akhirnya mengingkari Al-Quran. Karena para wali saja hidup di dalam kubur mereka, apalagi para nabi. Hanya makanya ada basiroh, pandangan, basiroh, pandangan hati, fuad dari dalam, yang mampu menerima nur keimanan sehingga punya keyakinan terhadap hal-hal petunjuk Allah yang berupa alam-alam transendental, alam-alam yang ghaib gitu. Hanya melalui basiroh bisa memandang, melihat dengan keimanan. Mereka beramal ibadah berdasarkan Quran hadis, tapi meninggalkan akhlak, meninggalkan adab, terlalu kuat berpegang teguh kepada dalil itu, meniadakan akhlak, meniadakan adab, sopan santun. Pada akhirnya apa? Kayak senjata makan tuan. Artinya apa yang mereka pegangi itu juga yang mereka larang, yang mereka langgar, kayak gitu. Karena apa? Hanya berpegang teguh pada satu ayat, dua ayat, satu hadis. Terlebih itu meninggalkan akhlak, rusak. Jadi satu hadis, satu ayat untuk dipakai untuk semua masalah begitu. Akhirnya mambrah-mambrah, hancur. Karena apa? Kamu hanya punya peso, kamu kepengen nyari kayu bakar, pakai peso. Apa yang terjadi? Dapat kayu bakar? Dapat, tapi ranting. Bisa dapat kayu cabang yang gede? Nggak bisa. Itu ibarat sumber hukum Al-Quran hadis. Itu kalau pas patrapnya itu nanti bisa tepat.
Seperti itu dikiaskan, digambarkan kalau kita mau mencari kayu bakar ke hutan, ya bawanya gergaji sengso yang besar atau bawa golok. Jangan pakai pisau ngerawis cabe. Hanya punya pisau rawis cabe digunakan untuk semuanya. Motong kayu pakai itu, motong ngerawis cabe pakai itu, semuanya pakai itu. Rusak semuanya. Amburadul ya. Sampai mana tadi? Makanalah ya. Li ajli sholati krono arai sholat fi masjiding dalam masjid Kanjeng Nabi. Wa inna mangajibtu lan pestine gumun ingsun summa ngajibtu lan mongko nuli gumun ingsun min dzalikal fahmi saking mengkono-mengkono pemahaman li annal madinata krono satuhune negara Madinah al munawwarah bi anwarihi kelawan piro-piro nure Kanjeng Nabi. Ya, negara Madinah itu Yasrib, kalau tidak kedatangan Kanjeng Nabi itu negara biasa dengan masjid seisinya. Negara Madinah itu tidak akan menjadi salah satu haromen. Haromen itu dua tanah haram, dua tanah suci, yaitu Mekah, Madinah. Madinah asalnya itu negara Yasrib. Itu tidak akan menjadi tanah suci kalau Kanjeng Nabi tidak hijrah ke sana. Jadi penyebab mulia, penyebab sucinya Madinah siapa? Kanjeng Nabi. Sama saja itu. Pergi ke sana hanya untuk sholat terus pergi lagi. Tidak menganggap ada Kanjeng Nabi di situ. Sama saja melakukan perintah Kanjeng Nabi tapi tidak menganggap manusianya ada, itu begitu. Beramal berdasarkan hadis tapi tidak punya akhlak. Pada akhirnya ia menentang dan memusuhi orangnya. Pada akhirnya makana khobarnya li'annal Madinah iku makana ora ono iku laha kedue Madinah opo ayu kimatin endi-endi harga bainal biladi ing dalem antarane pira-pira negara qabla hijratihi sadurunge hijrah Kanjeng Nabi ilaiha maring Madinah. Tadi sudah saya jelaskan. Wa hadzal masjidu utawi ikilah masjid al-karimu kang mulya iku masjiduhu masjide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula idhafatuhu lamun ora ana utawi den sandarake den bangsaake Masjid Nabawi ilaihi maring Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, lakana mongko yakti ono apa masjid ono iku kakulil masjidi kaya kabeh masjid lafadla ora ono keutamaan iku maujud lahu kadue masjid ngala ayi masjidin ing atase endi-endi masjid min masjidid dunya saking piro-piro masjid di dunia ini. Masjid Nabawi yang membangun Kanjeng Nabi.
maka penerusnya ya umatnya harus menghargai orang yang telah membangun. Ini percontohan bukan hanya Masjid Nabawi saja, masjid-masjid dimanapun si wakif, orang yang mewakafkan itu harusnya kita bisa memuliakan, bisa menghormati orang yang telah mewakafkan tanahnya untuk dijadikan masjid. Begitu juga Masjid Nabawi yang jadi percontohan utama. Begitu. Kalau Masjid Nabawi kan ada masjidnya, ada makamnya. Nah, percontohan yang bisa mengikuti ke Masjid Nabawi, kalau ada masjid di dunia ini pasti ada wakifnya, orang yang mewakafkan tanah untuk dijadikan masjid. Kalau tidak ada kuburnya di situ, tempat makamnya, kuburannya di tempat pemakaman umum, kalau kita mengetahui apalagi itu di desa kita, ya jangan sampai kita melupakan jasa orang yang telah memberikan fasilitas kepada kita untuk beribadah berupa wakaf tanah untuk dijadikan masjid. Jadi eling, ingat sejarah, ingat orang-orang terdahulu yang telah berjasa kepada kita, mendoakan mereka, kirimi Fatihah. Paham ya? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.